Titiang saking désa, puniki Désa Ngadas Nongan puniki, dados kadi mangkin saksi manusa saksi, kadi titiang rainan sakadi mangkin ring hari Jumat puniki, jagi nyerahang titiang madué wargi, PK puniki ring hari Jumat puniki tanggal 8. Ni 2025, titiang nguningayang krama dué sah jagi teriman titiang. Turmaning jagi unggahang titiang ring Ida Pita adat Banjar Tengah, Désa Pakraman Pinaksa, sapisanan anggén titiang krama anyar ring désa titiangé dumugi marerepan pajatu karmanan ring kalih niki prasida mamargi langgeng tur sida sidaning don.